Moni Amalawi anzanga, dzina langa ndine Jan Grey Kasunda. Ndikudziwa pakali pano mukudusa munyengo zowawa, shuga, madzi, magetsi, chakudya, simenti, chitetezo, zonsezo kulibe. Amalawi anzanga, pamene tikudikira zisankho za 2030, ndifuna ndikutsimikizireni komanso kukudziwitsani kuti ndidzapikisana nawo pa mpando wa president. Zifukwa zanga ndi zitatu. Choyamba, ndikufuna ndidzabwezeretse ulemu komanso mphamvu kwa inu Amalawi. Andale apanowa amatifuna nthawi ya mavoti. Mavoti akangowerengedwa, a MEC kulengeza yemwe wapambana, Amalawi timayiwalidwa, sitikhalanso. 2030 mphamvu zibwerere kwa eni ake dziko, Amalawi. Chachiwiri, ndikufuna kuti Mmalawi aliyense, banja lililonse lidzakhale ndi kuthekera kopeza chakudya, nyumba yabwino, komanso kumakhala mwaufulu osaopa, chifukwa choti chitetezo mdziko ndichokwanira. Choti mudziwe, andale amene takhala nawo kwa nthawi yayitaliwa amapanga zotheka kuti atike mu umphawi mpaka kalekale, chifukwa ndi mmene iwowo amatigwiritsira ntchito. Amafuna apitirize kutilamula, koma 2030 tidzaonetsetsa kuti banja lililonse, Mmalawi aliyense ali odziyimira paokha pachuma. Kuchita zimenezi, Mmalawi ulemu wake udzabwezeretsedwa, mphamvu zanu zidzabwereranso mchimake. Chachitatu, ndikufika pano kuti ndidzapikisane nawo pa president chifukwa chakuti ndikufunitsitsa tidule chain cha andale amene atizunza kwa nthawi yayitali. Pakufunika munthu watsopano amene alibe banga lina lililonse lokhuzana ndi andale apano. Tikatero tidula tcheni chimene chichi ndipo Malawi watsopano atheka. Ndikhulupirira kuti 2030 mudzayang'ana pamene pali Jan Grey Kasunda kuti mphamvu zanu zibwerere mchimake, mukhale wodziyimira pachuma, komanso kuthetsa mchitidwe woyipa womatidyera masuku pamutu ngati eni dziko. Zikomo.